Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. Tuva Mall leyi ku nga yindlu ya Mayengani the president liya swithedzi swinharhu ni endli nkandziyiso ni karhi ni mi-update hi yindlu ya Mayengani the president ni vula leswaku ri a ya ha ri na swithedzi swimbirhi se ku ngeteliwe xithedzi xa vunharhu ivi van'wani va kombisa leswaku ri a va le ku xi voneni xithedzi xa vunharhu. Loko ho languta yindlu ya Mayengani the president laya ku nga paka timovha laya ku na xilebe lexi se xi nga endliwa laya henhla ka xilebe lexiya ku na leswi lavaka ku endliwa, ku nga va ku ri ku vekela tinsimbi kumbe xani ku gonyisa tin'wanyana ta tikamara le henhla, kambe loko yi kala yi khandziya laha swi ta vula leswaku ri a ka ha ri swithedzi swimbirhi se i swithedzi swinharhu. La ka nkandziyiso lowuwani loko ho languta hi ta swi vona leswaku ri na timovha ti pakile eka parking ya le henhla leyi Mayengani the president va nga tshama va yi vula leswaku ri yindlu ya vona yi na parking ya le henhla. Hi ta va hi karhi hi ti vona timovha leswaku ti pakiwile egaraji ya le henhla. Yindlo leyi yi kulukumba swinene yi tlhela yi xonga eka tinqambi ta ka Gaza. A ni voni leswaku ri yi kona yindlo ya nqambi leyi hundzaka yindlu ya Mayengani the president. Ni nga vula leswaku ri Mayengani the president va pfarile loko swi fika eka tlhelo ra vutshamo kumbexani ra tiyindlu eka tinqambi ta ka Gaza. Hambiloko siku rin'wanyana swa vinqambi swo tshuka swi nga ha fambangi kahle, va ta va na xo xikomba, va ta va na xo hlambanyisa leswaku ni tshame ni va nqambi ya ndhuma naswona ni koti ku endla vutshamo kumbexani yindlo yi kulukumba swinene. Yindlo leyi xongini ku vulavula ntiyiso hi va bela mavoko khalanga hi ri mintirho leyinene ya khensiwa. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza. Eka nkandziyiso lowuwani a hi lava ku mi-update hi yindlu ya Mayengani the president leya swithedzi swinharhu leyi nga na parking ya le henhla. Loko mi nge se subscribe hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla, nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Diri do pfumela.